Ndang tamat hami SD mangaranto tu dome on. Jadi boto hamu do hata Batak. On ma hami angka hulahulamu na adong di dome on dohot angka tantem dohot bere ibebere ni Silaban. Sada ninna songon daion mual, unang mardua songon daion tuak. Molo aek na tio niinum hela dohot ni boru, mansai tabo do i. Alai molo tuak, apalagi naung marborngin, asom do i. Jadi molo unang songon i parkeluargaonmuna, molo sada rohamuna, pos rohanta. Debata do na campur tangan di tongatonga ni Padenggal ma gontingmu, jala padaol ma dagingmu. Ho, boru Toba. Goyang! Asa denggan marembasemba, asa denggan mangeoleol. Ho, manortor dangdut. Langkahon ma tu jolo, jala sipata ma tu pudi. Ho, halak hita. Asa suman marputarputar, asa rampak marginjangginjang. Ho, manortor dangdut. Andung na tabo ma tahe, tortor ni halak hita i. Gauk gale pangeoleolna i. boruna i. Ai di do. Andi boan do dengke jahi na sai. Andi boan do dengke jahi na sai. Andi boan do dengke jahi na sai. Bose. Na sian Sidikalang dohot na sian Dumai on. Songon i ompungmu Aritona na adong di Dumai on. Jadi bere, nunga manjalo pasupasu parbagason hamu na dua. Jadi ingot hamu ma hata ni naposo ni Tuhan i. So molo di parsingkolaan, sada tambah sada, dua. Alai anggo di parrumatanggaon, sada tambah sada, sada, gabe sada ma hamu. Ate bere. Jadi songon nidok ni umpama ni natuatua ma. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe. Emma. Bereng ma hami tulangmu. Kebetulan dua tulangmu ro. Sannai ala adong ulaon. Alai dohot do nion. Itom, laem. Molo sidohonon nami tu hamu, hamu nga dewasa. Sudah tahu mana yang baik, mana yang buruk. Terutama sidohononku tu itongku, tu berengku si Sri. Ho ito nga keluarga. Tanda ma ito, ingkon burju do ho marsimatua. Laengku Silitonga, hubereng na burju do, dohot itongku. Na burju do i. Burju ma ho ito da. Unang paila hami tulangmu dohot keluarga di marga Silaban ito da. Iya, sesuai permintaan. Di na ro simatuangku, ro mandoloi boruna i. Diboan do dengke jahit na sai. Mengkel sumpit ma antong, taidang di dandana i. Mida dengke binoan ni inanta i. Dohot do dongan sahuta, jala dongan midan i. Mida dengke binoan ni inanta i. Nang rohangku pe tarhirim, jala dongan midan i. Mida dengke binoan ni inanta i. Ai di na ro simatuangku. Ai di na ro simatuangku. Ro mandoloi. Ro mandoloi boruna i. Ai diboan. Diboan do dengke jahit na sai. Siala parbogason ni pahompunami, las rohanami. Ima tutu. Suang songon i nang angka rencanamuna nunga denggan sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Tuhanta ma na mamasumasu hamuna. Suang songon i nang angka ulaonta di pengantin baru, selamat berbahagia, Tuhan memberkati, mudah-mudahan Tuhan memberikan rezeki, diberikan Ala ketepatan ate, laos borunami do borungku dison. Ima tutu. Jadi di pahompungku dison, pahompu baoa dohot pahompu boru. Molo angka hata pasupasu, angka umpama nunga dipasahat hata ni tondongmuna, tondongta tu hita sian tu hamuna. Ima tutu. Hasuhuton ate. Jadi molo sian hami ompung Simanjuntak tulang ni bapa, ba ala tangkas do boto hami ate. Tumimbo do pangkat ni bapa sian i di keluarga. Ate, harus siap. Jadi molo ompung mandokkon siap laho mangulahon ulaon di tonga ni, di ulaon ni ompung, ba tulang ni bapa, siap. Ingkon i ma sian pahompu baoa ate. Songon i ma nang di pahompungku boru. Nga tangkas hudokkon ate, pertahanan do pahompungku doli, pahompungku baoa on di tonga-tonga ni keluargamu. Jadi pahompungku boru dison, siap, ndang boi tong. Siap. I do molo angka pertahanan ate. Jadi ingkon songon i ma pahompungku boru laho mangoloi pahompungku baoa on ate. Jangga hita horas di pahompunami baoa dohot pahompu boru dison, tarlumobi di berengku dohot borungku dison. Tu ari mangihuthon pasupasu ni Tuhan. Asa sitorop rambu ma on. Asa sitorop anak, sitorop boru, sitorop pomparan berengku dohot borungku marhite pahompunami on tu joloan ni ari on pasupasu ni Tuhan. Sombanami marhite panjalangon ni hasuhutonnami. Tung las ma roha ni raja i. Siap rajanami. Hula-hula ni ulos on, ito. Di ho bere, dohononku, rap naposo do hita bere. Mungkin nga godang hata paspas nangkin dijalo ho. Holan on sidohononku, belajar ma berengku sian pengalaman. Berengku angka pengalaman sian tua. Bea asa denggan pardongan saripeon i. Anggo holan poda do ndang talakuhon, percuma bere. Unang do holan marga Silaban. Etong among, au among sandiri do au. Jadi denggan ba, sai denggan ma angka keluargamuna, masianjuanjuan hamu na dua. I ma berenami dohot borunami. Asi ma tutu roha ni Tuhan, gabe rumah tangga na sea, rumah tangga na denggan ma nasida. I do tangiang hita angka natoras. Jala mulai on lae, songon nangkin, on ma mulai belajar lae, naung parjolo paborhathon pangolion ni angka ianakhon. Las rohangku lae. Anggiat ma lam diparbuehon Debata lae, ingkon ibotongku ison. Asa marhite-hite i lam malohat lae tu angka adat. Asa singkop na tua-tua ma dohononnami tu lae dohot ibotongku. Andor hatiti ma nian patogu-togu lombu. Andor hatiti patogu-togu horbo. Pepeng ma hamu saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ingkon Jahowa do uluannami. On ma pangke ni na laho pajongjongkon rumah tangga ho. Molo nunga Jahowa donganmu, tu dia ho mangalangka ho, totop ramotan ni Tuhan. Sombanami di hamu di raja i, molo songon dia be panjalangon ni hasuhutonnami, tung las ma roha ni raja i. Siap seperti sungai. Amin. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hati. Mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita, dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. saudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Songgop do ro so tung tarpodophon, pardosa i sude mangaku do, partonggo ni parmadi tano on. Sai unang lalap tarlilian ho dison, tabo ni dosa i mambaen tarlalap ho. Tadingkon ma luhutna i sambing, nunga jumolo ro mangalap ho. Sai tomu ma Tuhanta na naeng ro, songgop do ro so tung tarpodophon, pardosa i sude mangaku do, partonggo ni parmadi tano on. Sai tomu ma Tuhanta na naeng ro, songgop do ro so tung tarpodophon, pardosa i sude mangaku do, partonggo ni parmadi tano on. Molo masa angka parungkilon manang songgop angka hagaluton, holan sada hata sitiopon, padan ni Tuhan i sai hot do i. Ndang humuntan pe angka robean manang musan dolok tu toruan, holan asi roha halebean. Horas. Padan ni Tuhan i sai hot do i. Unang bereng berengku dohot borungku ulos on da, di harentaon ni tulangmu dohot ompunmu saluhutna hami dison, di na mangadopi ulaonmuna di bagasan sadari on. Asi ma roha ni Tuhanta tutu. Dijalo hamu ma saluhutna angka pasupasu i sian Tuhanta marhitehite di ulaonta di bagasan sadari on. Ingot, ingot, ingot tulangmi. Somba, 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 somba tulangmi.